boela ke o dumedisa momamedi wa tshebeletso ya lesedi mme ka jeno lena modimo beile lentswe la ona ka hara phapusi ena ya banyalani le dikamanong tsa lerato la bohlanong lena epistoleng ya boraro ya Johanne kgaolo ke ya pele temana ke ya bobedi. Moratuwa ke rata ho ba o atlehe nthong tsohle mme o iketle mmeleng wa hao jwalo ka ha moya wa hao o atlehile. Lena ke lentswe la modimo iseka modimo ka lehlohonolofatsa ntho e nngwe jwalo ka balekane ba keneng lenyalong eo re lokelang ho e tseba mme yona ke ena ya hore o keke wa fetola molekane wa hao le ha o ka rata. Seke wa leka ho iketsa modimo wa molekane wa hao ka hore o batle ho fetola seo a leng sona le ha ekaba a seo sa rate seo o kampa wa se etsa ka ho mo rapella ho modimo fela. Ke bomadimabe bo boholo hore boholo ba balekane ka hara lenyalo ba senya nako e ngata ba batla ho fetola seo balekane mmoho le bona lenyalong ba leng sona. Rapella katleho ya molekane wa hao, kopa ho modimo hore a iketle mmeleng le ha o ka bona eka wa nona, seke wa senya nako le ho mo kgoba ka mantswe hobane o rata hore a fokotse mmele. Hopola hore ha molekane wa hao a atlehile moyeng le mmeleng o tla atleha fela jwalo. Ha mojadi a le mapeo o hlahisa ditholwana kapa o hlahisa ditholwana ha peo eo ho keke ho ba matsohong a hae. A ka nwesetsa, a ka tshela menontsha, empa qetellong ha se yena ya ka etsang e hlahe le ho beha ditholwana empa ho matsohong a monga tlhaho ka boyena. Boholo ba dihwai ba tla o bolella hore ha se peo tsohle tse ka melang empa lekunutu le mobung o peo e lengwang hona le tlhokomelo eo peo e fumanang ho tswa ho sehwai. Re hloka ho rapellana re le balekane hobane ke ka thapelo boholo ba manyalo ao wa bonang a eme ka jeno ista le ka hara difefo tseo a kopanang le tsona. O santsane o peselleditse mme o tswela pele. Sena ha se bolele hore mathata ke a ba teng ka hara lenyalo empa jwalo ka sehwai re lokela ho tseba hore seo re tshwanelang ho se etsa ha dintho di sa tsamaye hantle ke sefeng. Re lokela ho ya lengweleng mme re rapelle balekane ba rona ntle le hore re ba qobelle ho ba tseo re batlang ba be tsona. Mme wa ka, monna wa hao e keke ya ba ntate ya o tswetseng. Le ha ba o ile wa kopa ho fuwa molekane ya tshwanang le ntatao, hopola hore ke monna wa hao ha se ntate wa hao. Le wena ntate, mosadi wa hao a keke a pheha jwalo ka mme wa hao le ha ekaba o kopile modimo ho fa molekane ya tshwanang le mme wa hao. Hopola hore ha se mme wa hao empa ke mosadi wa hao. Modimo o ikgethile, o etsa dintho ka tsela ya ona. Ho na le tseo re ka di kopang hona ebe ha o re fe tsona mme lebaka le teng hobane modimo o etsa ka tsela eo. Hobane modimo o tseba tseo rona re sa di tsebeng, o bona moo rona re sa boneng. Ho na le dintho tse ka o sebeletsang ha o rapela, ke ka hoo o lokelang ho rapela ka boikokobetso mme re dule re ntlafatsa dikamano pakeng tsa rona le modimo wa rona. Re lokela ho hopola hore re keke ra kopa ntho ho eo re sa utlwaneng le yena empa bophelong re kopa le ho batla dintho ho motho eo dikamano di lokileng pakeng tsa rona le yena. Ho tloha ka jeno ditletlebo tsohle tseo nang le tsona ka molekane wa hao, seke wa hlola o mo etsetsa lerata ka tsona empa di fetolele thapelong mme o di ise ho modimo mme modimo o tla o jarela tsona le ho fetola tseo o ratang hore a di fetole. Amohela tlhonolofatso mohawa morena Jesu Kriste, lerato la modimo le kopano ya moya o halalelang a di ke di be le lona bohle. Amen.